Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux yooqin chawochb'eninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li b'e, li yaal ut li yu'am. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 1 versículo 18. Ut naxye, Li Dios maajun sut ki'ile'k ru xb'aan anihaq, li K'ajolb'ej jun chirib'il li kisutq'iik rik'in li Yuwa'b'ej, a'an kol k'utb'esinq re chiqu. Ak xqab'i naab'al li esilal chirix li Qaawa' Jesus rik'in li k'ab'a'ej a'in, Laa'in li laa'inin, li naqataw ajwi' chaq aran sa' li hu Éxodo, naq kixk'utb'esi rib' li Qaawa' chiru laj Moisés sa' xyi li k'ix li ink'a' naraqe'k chi k'atk. Ab'anan sa' li xhu li Qawa' Jwan naqataw ajwi' naab'aleb' li aatin a'in, Laa'in li wa li nak'ehok yu'am, laa'in li xsaqenkil li ruuchich'och', laa'in li okeb'aal, laa'in laj chaab'il k'aak'alenel, laa'in li waklijik wi' chik chi yo'yo ut li yu'am, laa'in li b'e, li yaal ut li yu'am, laa'in li tz'aqal xtoonal li uub'. Ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Xk'amb'al leeb'e xinb'aanu. Sa' li hu Juan capítulo 13 toj sa' li capítulo 17, li Qaawa' Jesús ki'aatinak rik'ineb' li xtzolom re xchaq'rab'inkil rib' ut re ajwi' xch'olob'ankil li k'aru yoo chi chalk chi uub'ej. Najaye'k jo' tz'aqal chanru naq eb' li xninqaleb' ru winq ke'xchaq'rab'i chaq rib'eb' junxil, li qawa' Moisés rik'in li xtenamit li Qaawa' Dios, jo' ajwi' li qawa' Jacob naq kixchaq'rab'i rib' rik'ineb' li ralal, jo' ajwi' naq li qawa' David kixchaq'rab'i rib' rik'in li ralal laj Salomón. Ab'anan li Qaawa' Jesús kixk'ojob' xch'ooleb' li xtzolom xb'aan naq raheb' sa' li xch'ool chirix li k'aru yo chi chalk chiruheb' ut kixyeechi'i naq tixtaqla chaq li Santil Musiq'ej re naq a'an li taak'ojob'anqeb' li xch'ool ut taak'utuqeb' re. Kixyeeb' ajwi' re li rahilal li k'aru yo chi chalk sa' xb'een, ab'anan kixk'e xkawileb' xch'ool re naq ink'a' ta raj taach'inaaq li xch'ooleb' sa' li xpaab'aaleb', tento raj naq te'xkuy xnumsinkileb' li hoonal a'an li yookeb' chi chalk. Sa' li capítulo 13 re li hu Juan, versículo 1 toj sa' li versículo 20, naqataw reetalil li k'aru kik'ulmank, li k'aru ki'uxmank chiru li hoonal a'in, jun reheb' li kutan naq li Qaawa' Jesús yoo chi xchaq'rab'inkil rib' rik'ineb' li xtzolom. Arin ke'tz'aqonk sa' jun li wotzok chiru jun li ewu. Ke'b'eek chaq naab'al ut ke'wulak sa' li na'ajej b'arwi' okeb' raj re chi tzekank. Ab'anan sa' li xkutankil chaq li Qaawa' Jesús k'aynaqeb' naq jun li moos li kub'enaq xwankilal a'an li nab'aanunk re jun li k'anjel li kixb'aanu li Qaawa' Jesús ut a'an xch'ajb'aleb' roq li junjunq reheb' li xtzolom. Ab'anan sa' li hoonal naq wankeb' aran, maajun ki'eek'ank sa' xna'aj, mare lub'luukeb', yookeb' royb'eninkil li hoonal naq te'oq chi tzekank, mare te'tz'okaaq, ut maajun reheb' kiwakliik re xch'ajb'aleb' roq li jun tasal, ab'an jun li kib'aanunk re ut a'an li Qaawa' Jesús, kiwakliik ut chi junjunq kixtikib' xch'ajb'aleb' roq eb' li xtzolom. Li Qaawa' Jesús ink'a' Li Qaawa' Jesús kixk'utb'esi rik'in a'in chanru naq kixkub'si wi' chik li xwankilal chiruheb' li jun tasal sa' xch'ajb'al li roqeb' li junjunq reheb' li xtzolom, jun li k'anjel li naxb'aanu ka'ajwi' jun li winq moos li maak'a' xwankilal. Ab'an naq kiwulak wan wi' li qawa' Pedro, a'in kixye re, Ink'a', maajun wa taach'aj li woq laa'in. Ab'an li Qaawa' Jesús kixye re naq wi ink'a' tixch'aj li roq, maak'a'aq ajwi' xk'ulub' rik'in ut ink'a' ajwi' taatz'aqonq rik'in li Qaawa' Jesús. Jo'kan naq li qawa' Pedro sa' junpaat kixye, Qaawa', ch'ajeb' ajwi' li wuq' ut linjolom. Rik'in a'in li qawa' Pedro yoo chi xyeeb'al re li Qaawa' Jesús naq ink'a' tixkanab' jun k'amokaq naq wanq rik'in ut tixtaaqe toj sa' li hoonal naq taakamq. Sa' li qatzolb'al a'in yooko chi xk'eeb'al reetal chan ru naq li Qaawa' Jesús us ta a'an tz'aqal aj k'utunel, nim raj li xwankilal, ab'anan kixkub'si rib' re k'anjelak rik'ineb' li jun tasal, re xtenq'ankileb' li jun tasal. Jun li na'leb' li naqatzol arin a'an naq naqanaw naq eb' li wankilal moko neke'xb'aanu ta li k'anjel a'in li kixb'aanu li Qaawa' Jesús. Jo'kan tana naq kiroksi li aatin a'in. Xk'amb'al eeb'e xinb'aanu, chan, re naq tqab'aanu ajwi' qe laa'o li k'aru kixb'aanu chaq li Qaawa' Jesus. Jun chik li naqataw arin a'an naq li wankilal k'eeb'il xb'aan li Qaawa' Dios, a'b'anan li wankilal taa'oksiiq raj re xtenq'ankileb' li jun tasal, moko re ta chik li taqlank, moko re ta xnimankileb' rib' jo' nawb'il sa' xb'een a ruuchich'och' a'in chanru neke'k'anjelak eb' li ninqeb' xwankil. Li Qaawa' Jesus ink'a', a'an kixkub'si rib' toj reetal kixb'aanu jun li k'anjel li maajun ki'ajok b'aanunk re chiru li hoonal a'an. Chan raj ru naq anaqwan taqab'aanu laa'o jo' tz'aqal xk'ut chiqu li Qaawa' Jesus? Mik'a' tab'i' raj a'an a'in li naraj choq' qe anaqwan? A'an naraj naq tuulanaq li qach'ool, a'an naraj naq toorahoq, a'an naraj naq took'anjelaq, xb'aan naq a'an nak'ehok re li wankilal ut a'an ajwi' li naxokok re. Ut jo'kan ajwi' at was wiitz'in, naq sa' li hoonal naq li Qaawa' kik'ulunk arin, kooxk'oxla chaq ut jo'kan naq kik'ulunk chi xyeechi'inkil li xyu'am sa' qak'ab'a'. Ink'a' raj xk'ulub' li kamk li kixk'ul, ab'anan kixk'ul xb'aan naq k'ajo' naq nokooxra. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.